Pétur, hvað hefur að segja frá þessu við þína manni einu kvöld? Nú, náttúrulega ekki góð. Það bara eins og það við erum náttúrulega í lítið eftir mjólin og hérna veðus og ófæraðar og hérna, þetta kannski bara það sem við uppskerum við það. Við erum lítið búin að æfa saman núna í tvær vikur, svo við erum að koma aftur bara eftir jólafrí núna bara í, beinlýst bara í gær og í dag. Svo að það nóg eftir á þessu móti og við vorum að spila illa í dag og við þurfum bara að finna svona rytman okkur, við vorum að koma inn í smá rytma þarna fyrir ármót og fyrir jól. Það vonandi bara kemur aftur með auknu æfingu álagi og hérna gæð. Hvað eitthvað að spila án útlendinga en í kvöld að vilja ekki að skipta neinu máli fyrir þá? Nei, þeir eru náttúrulega heimavelli og greinlega búin að slípa sig vel saman og þótt að þeir hafi ekki verið að spila með Kana. Þeir hafa ekki verið að spila með Kana núna alveg allt mótið og þeir eru búin að sýna, þeir eru búin að lága góðum úrslitum með allt mótið. Svo að þeir eru náttúrulega með topp íslenska mannskap og það kemur ekkert óvært að þeir séu að spila vel. Þið spilum við nýjan úrling hérna hjá okkur í kvöld. Já. Hvað getur sagt okkur um hann? Þetta bara strákur frá Bretlandi sem ég fekk, stæðan fyrir Latinovits. Þannig að hann kom ekki tilbaka núna um jólin, svo við erum að styrkja okkur aðeins og Það raunum aðeins að auka breytin í liðinu og mér líst bara mjög vel á hann og hann bara svona til að hjálpa liðinu og kemur inn á bekkinn. Kom ekki tilbaka um jólin, var það þínu upplagi eða? Nei, það var bara persónulegar ástæður sem að hann þurfti að fara vegna veikinda í fjölskyldu og það bara er ástæðurnir eru þannig að hann getur ekki komið tilbaka strax. Tekur eitthvað jákvætt úr leiknum? Já, við tekum alveg jákvætt úr leiknum. Við erum að byrjum hræðilega illa og sem komum við svolítið tilbaka og það jákvætt og vorum að svolítið gefa svolítið í þetta fjórðarleikinn þótt að leikurinn var tapaður og þá erum við alltaf að leitast eftir að jákvæðum hlutum og þá vorum við að jákvæða hlutum sem við getum tekið úr þessu sérstaklega í restina leiknum. Hvað þetta svona skerpa á fyrir næsta leik? Varnarleik, pick and roll vörn, hún að drepa okkur. Það voru ekki alveg að standa vörnum heima? Nei, við erum bara skrefuna eftir alls staðar, svo kannski æfingaleysi. Vörnin var nokkuð þétt hjá okkur hérna seinnipartinn af fyrirumferðinni. Þá var það svona smell inn, síðan náttúrulega bara þegar menn fara í jólafrí og fara þess okkur hindi sín og þá náttúrulega, og við fáum lítinn tíma til að æfa vegna veðurs og ófærðar og það sem menn eru bara fastir, þar með ég. Og það var náttúrulega, það var dettur maður svolítið mikið út takti, en það er bara ein leið til að laga það er bara að æfa meira. Þetta er takkilega.